सनजनानि सनजनानो तै दा सनजनानो तै शोभा मुंनि तै गोबां फ्रड दंखा होननाय बुइटिया जों इनकाम खानायखा बुसु खस्थ' खायना नां नायदे जों जिनिखौ सनजनानो बुसु माया दया खायो बुसु खा हामबाय बुरुक सुबालायखा So ke fans tintik saya video ko talo malai fika dini video ko naro joton saya mano sini malai sanjana ni bagai joton ko bang ma so banai subai tongo help kanyai khai tongo tai bono bin bagai doti hamsung nai suri tongo joton saya mano heda obo hakino kanai atirok nungui tanah hema tongo seng tibrasai tuise khoroksa bukhuk dahan jinai dakhuk dahan jinai bini Facebook page imong ikono nungui tongkana Rathin Debro mahani rozak boisini da pohor ya sing da bisal jongni bidu kilip nawoi bini peso ya profile dai tongo video ya photo rok but da khating no kok da khai nang bo ni profile dei nang lukorona share khake ya lukorona phone namu so heda aban bisingo bin tam saya khake bo bin scanner ri ro do je video wo nge sinta pohor ni video je kun video ko scanner razak sinta pohor ni razak ya sinda bishal boro washa insaka inge tam khake ba za bin scanner ri ro ngake je rang damani je sing lukrok sing je rang namu sunai rok suba namu sunai rok aje scanner ro scan khai rang ro ko bin no sahabai nai sin je da pohor ya da pohor no sogoi kese manai sanjana no da pohor renai nge bin ro to sogoi ya bin no sogoi jong ke bo sawi jong kale kale heda ge oba hai kino sini da bishal bo joli jagai saikhinar ka oba hai kemen belai saya sayan ta na hai nung nanya di nung video kaje ko kure nung nadi kilip pan nadi jespa yuspa kaje to ni ni skena roman ang usajak liye no belai kino omo belai nung tam thajinai boi haime saya ngi chemisa mancha je mancha 10 20 50 100 pano haime saya ngi rohma jaga se abro sung se nung scam hai khai nung thokai sai song hu e ang ka se kok sung nai do noro no ang sung nai noro je rang rohang musung mani je haime je su ya borong no rohmani arang no kesar mane bus kamu basa woi al kaboro sawi tongkha ya scam ya thokai sai tongkha kenor tu sajano sajagala heda iyo ba hakeno bokubang ma borong ni boi a scanner rang rohmana bo sawi tongkha inke o hakeno information manjak bono kubang ma borong rang boro hoka amo semano inke belai kini ni abo saya ya nang abo nini profile jadi besok pai nene je boirang rohmani neng abo sini ta pohon ni rohna di rohdi suya za ngi tong la hanya wana lai tong furus neng nar te se pipot khai rang ro mong mong bai sawi ro khai ro khai tong ko ba te bo boi jol ja bai nim bul heda je maya nangai hamsung sini kisa misa rohma bai hamsung nei chubai je tong nei ro bo neng se sawi tong ni chaiman thang bor bo jol jang nai bo je borno ani kisasan mehna ni rang nono ro woi nang hami phaising ni ro ma se nang bini ro tu sogri ya nang su la sai tong ka bani ni bo sai heda nin bo tin phainai ati hami gam ta khadi nang je manamni ni no je rang ro mani abo nang sen khairi di je da phoni ro kon sen khairi di hari nge sangsin da bisal tama sai khina ka bin kuti ka phai me khranya len jotona phung kaham tini te bisa video khaina mafika tamne bagi ke chini ke sonjana nok joto to sai mano tripura hasini boro emon boro sinia hinkare ka chini ke sonjana no joto borok saya nungya ke rang aje mane rang no bonus chobala yo khoksa hiya khokne hiya chobala kha bono je farisa je mansa chini ke sonjana no jate bini tinang islamai manthong bo bini hake basawai himai thangai porashona khaye kaijak bojak khai mato hnaina joto lokorok bono maya nangai khairok jagoi chobala kha obisitio kaisa Facebook page noka Rathindra Deborma hanai je bini video thangai se khemane ani video da pohani video mang pra full nikar scanner ra ke one pra bini video la kara tini scanner se jak nai ang haton kaisa scanner na screenshot na wai scan khaine mane Rathindra Deborma phayo joto video na ang screenshot na na wai joto check ka joto Rathindra Deborma phayo ai to mane phaina na khaba bini photo nang suk subana musunga ke please jeng hake ko nokhoi subadi eba kasono logere dinang nin bakhatung subana hake apni nije personal account roi hake buini rang lamane belake saya klayo nin bai maza kotor manjangnai joto borok tawni ni bagi affair khana nai tongo nang rang lamane eba kachini koilanpur PS ni OC পর্যন্ত নিনি এখন রাং সেন্ড খাইজাক আং যে ইনফরমেশন মান মানে আনির স্ক্রিনশট বো দङ
hingga tai beri mana matham nini ekono 500 100 200 hake coba jak kemang borok tongo sudu o sondrani simia poilani video bo nang onek hake khaijak jeng sia tabuse saimano kintu nini thai mazra koto nang mazana fa chance tongo je buruk rang suwa mane o rang na nang borno rokhona bai try khedi nang sudu nang ekon bai rang sen khe engya nang social media faye map masanai joton thane tangengke jeng nini bagai jeng boibe saya sajana musuya naide rang bui sen khega 10 tia phang to 5 tia mong to je borok hamiana sen khega bini jaga soginane nangnai angthung naide jeng bini bai busu kosto khaitong buini nogo thang thangai rang sano jeng buini nogo doga hinjagai kujagai jeng wati hiya sadu hiya buini nogo thangai jeng subasu sanai tongo nanglai chini video na nagoi asok su video khaitong nang video skina nang nini personal rei tongo belake maza kotor manai nang online fai nang kogma sanai ang abono lukurano koimeng sing je video khaimane video sing scanner rider phana left side chini number go or number call khaike nok subade onek borok ano call khayo call khaimane besin di chubalayo hakin chubade sing number ta mane rba sing singbai koreng thing singbai situng hne si sing number rei do or scanner ja chini daw mini phana do taike sangke bibu deborma hayake omid deborma hayake pohor deborma hayake baisho ani rok rejabo o charjon bisingo jodi rang rkhangkai direct jagon sogainai obnang koimeng lukurongna chubanan sikang je number jak or contact chubadi rang ekteani moile onak kotorse duiti asong income khana busu kosto khaina nang naide jeng jini koi sonjana busuk maya doya khaye busuk kha ka hambai buruk chubalai kha khub nungwe ang wana kha je lukurang pelake khulumoi yafaro nongna pipeline hambai ke busuk ke hambai nai ri ya nongna tangika suke chubalai kha jini koi sonjana naksumanan sikang borok bai thangai logere borok thangai suba o ekon ase send khaide langka video no ha send ta khai bede black fraud khai tong black scam khai tong chinis nung je ni ne ekon dang hamane koi sondarane aro sogaine ang tung ayake kerengde borone nukhungni borok bai map sana nangnai nang sudu bron call khai map sana nya nang social media khai map sanai kang ro hingke naide boi su duty khai customer so khai bangalore ni buri rok su cost khai duty khai ke ni ne ekon rang send khai bai tong rang binero sogai nang tung ang lokrono koimeng nograng subanan sikang number jak or call khaye contact khe subalai nang tung nor khana ba kena sinda bisal tamni sai kena ka mo belai saya nang a je rangma mani di ro jadi ngetai au bhai kena chini manai sanjana mia thanaya kolkata sogai ban pore bombay hai haste o sogai kya nge je a jaga tongnai logo ti prasaro je chini da pohor ro logi do jadi nor sinda pohoni number angri wana komeno ri wana nor je bobai kirna musune ro bono bobai kirmano bin number call khai nge je help khanya musune ang oros kena ri tongo ania do ania sinda pohoni skena ri tongo ang nor saho no kana sinda pohoni mong sejak o jago je subana musune ro subai mano ang sini phata phase tongnai ro sinda pohon kisa je mancha kisa salsa ya sangnai ro logiri mangke belai janai je logirna musune ro contact khaji sinda pohor bai bini number ang comment ri ruana ninja hadi sin bo sogimen clip kisa nanjale call kata sogimen tabukno kolkata ya buto sang sok palakha okay belakha sajaka problem zakha ya kun sajak manita hakuno sok paika kolkata ya but tabuk ngai taboro 3-4 घंटा है हम नासिक जाबने ले आवा Sadi teruk te sale phan manon bunaro cake ka sapai rekha nge forong thamone babe kono samong sa sok manle nge cake ka satabu sarai tono meleke saja kasta asoko hemane ofil chair bo sikon ne babe flight nahi ke sikon flight to sakna nang mane babe te
Ini bagai yakung robun zat ni bagai belai sajak baik sakrop jalo. Mai sanai. Mai hingga tesa pan mana. Apa kotoi sing nakek. Mai botok te baza ba sing se. Kono mui marak liya horong tha. Horong mani bagai mui marak liya ta. Tok te baza bai mai. Sa dia ko bang te ka sa tong kha sa kon. বড় কলকাতা সগমেন পরে মুম্বাই হে হাসতে বো থাঙ্গে সগই গ্যাস রাফতানি পরে বো সিনিদা পর আপডেট ওই রেখা একে অব হাইকিনো বো যে লুকুরং কয়কা ননি সুবাসু ননি হামজামা বাইসিং থাঙ্গই দङ তাই যে মুম্বাই হে হাসতে রগ ফাদার হাসতে দংনাই রক মুম্বাই হাসতে বো যে দংনাই রক কিসা লগি রেজাবাদি হनै বো বিনাবাদি রেখা একে যে মানে রক রগি রেজাবাদি প্লিজ তানি কে kisah lebobo tabuk romdi seng borok masani jaga mangni ke teisa phan manu mangni jaga bazona dozona ke teisa koro sanani phan phayo iyobo haino sita porbo logi nang tongo je tongnero kisah saboro logi rijabadi Hongka ham seng tabuk ekdom hospital of high pajak Bombay Tata Memorial Hospital Cancer Hospital ngai tabuk seng registration khaina niwo line basa laijak abini card sanamnani te registration khai abo haike ticket nana ni bagita ngeo jora kaisa belek hai important message rokno sana bagise sanjanano te ta sanjanano te soba mongni te kwbangma fraud ding tongkha hanai ang khobor mankha te sinita khub bishal bosaka nge abo hairok nge belek hai saya Abon onrok no sana musong mase je sobana rok ba sobana hane one shop tongnai rok norok kaham kai ja sai khlai soba baide kabangma abo haike channel sanamai baksa video sanamai soba mong nai tongkha nai saiman kha abono belaike saya abo hai saya sogya rok no soba thani se abo hai fraudung tongkha nge amrok belai saya Abono sana ni musongo je sobana rokno rok sobana hangkai ani mongoi pohor deborma dati prasa abo nge amo haike kaisa angnuka pohor deborma ngai te kaisa philanthropist nei kaisa scanner amo hai nuka khoroksa borok ano screenshot rohmani nge phia ba ani abo haiya ani nge abo hai kuno philanthropist samte rokno koroi ani hingkai pohor deborma dati prasa ani ekdom real abo ekdom original ang je comment pino re manita nge abono sanai ani kaisa te kaisa takhok bishal ni kaisa scanner koboi te kaisa patient bini mama Omit Kumar Deborma bini kaisa original te kaisa hingkai Bibu Deborma bini bo kaisa bini mama na abo nge patient party bini patient bini ama bini baba ni abo hai kono scanner ba Google Pay krini bagai sini o khorok brin bisingte ni rok sobai mano abono belai khai norok no sana mo songkha abo hai seng sogya jorawo sobalai tongma jora abo hai ta khlai jabai de abo hai ke fraud puzzle scanner rok sanamai video rok sanamai scanner thepawai abo hai ke ta na jabai de ta abo hai ke phaida ta na ri seng brok no sogya nukhong belai khai serious rai kaham Seraja anai se sangbona bahai ke sobalai tong miya ni simi usakang simi ang kaham kai thoi me abini bagai wana sintang mani tini bo ekdom thoya sang sok payo miya ni simi mai masalaya abahai kai tabuk ba ekdom busy sang apun obo belai ke important message nangai tongkha lukorok soba thaniwa anai se ang khaireu belai ke bokrok sajak muktri phaijak haipon ko koroi belai dukho nango abo hairok ta khlai jabai de abono nang abono sana musono tei kabangma video rogo kabangma abo hairok nugo norok poitu khlai hangkai sobaya tongdi poitu khlai kai poitu khlai kangkai sobadi asok noko ang sana ni musono haipon abo haikai hamya ko rok jatre potta salai de
soba na musungkai soba di soba iman ya hangkai tongdi sering ab to baba hangkai jatre por natini putini kokta salai dita hingga abo koinai jotono no jasai kai soba di original scanner nai soba di hingga belake hambai norok sobai tongo te support khlai tongo abo no ta norok ni support te hamjak ma bono tini oro sok pai belake hambai asung nai tini video next video malaysia dada